Aja zimiksho hiva kachangkhat Varivarali ningkashi khami zimiksho lāka. Masot khayā saikora ithum Varivarali misei. Arui Jubilee wui Tala kakhong leira, chiwui thili philan khangkakā hi ishiwui former chairperson Paishola Horamna khangkāmira hi ayarli singkāki kajina, chiwui thili maron maron ithum alungli zangsingkāra. Arui Jubilee wui Tala kakhong. Ara philan khangkakā hi ishiwui former chairperson Paishola Horamna khangkāmira. Atam chi kakhuimilun. Aja ringphālāk kahai iram Women Society Jubilee hi ili khayuiyao philan khangkāmilu kaji. I pao hi sālala iwui khananglāk haowa, ngachilāk haowa. Kha chithālala, Varivarana ngazanlala, nawui vang, nana langli ngalei, Women Society wui alungli, nawui pheichon naisang kahai leidalei, nawui pheichon ungyunlu da, kasona da i phaningkhui. I cholāk, i maralapai phaningsai, kha aja Varivarawui lukhamashan manga eina i hi sāsangphang hi moi. Ningshilāka, ara Varivara anaomayara singda khayuiya philan hi khangkāhaosa. Ina tuikhuk, yau, tuikhuk khaniak mang hāngga. Okathuili Proho Jishu Khrista. Chieina ara Women Society hina, nathumla ara member li zangpaira, ara zanghaolu jihaida. Da. Athumna kasāsā khavā chi, achon long, ani long, na tamkahai, sāchithei kahai no chi, kateoteoda shurlaga ithum Women Society sākasai. Mathang mathang thāda kāmamanlaga, ara tinggi tāki jihaira. Thingrong ara chi yanglu, yangvālaga, oh, he, zathaosa, zathaosa, unglaga, meeting, Friday meeting ringphālāk eina ungkāchinga. Kala Friday meeting ungkā, chiwui thili, nathumna ara youth da hodala. Ithumva si ting hora, luisai katongli ana hovālaga ithum thānung thānvālaga sākasai. Kayākha ringphāda athumna sāchitheila. Ithumva naoshinao sāda, ngachirara ngana shur. Thangkha ithum katonga, athumwui sākhavā chi shurmaman, shurmanda, ithumli kateokha mi kaphā kahaina. Ili Women Secretary na sāra da ili hāngna. Ya, ithumva ABC mayarla matheikhanra. Shiru shira mayarla matheira. I masāramra da ina kahāngna. Sāphalungra da. Tantian sāsākala, da thākha sāka da. Legislature sāi ithum atam chi. Am ithum. Da Vareshiwui mi hithāda sākahai. Ithumwui mirin hiya ngachana kahai atam sāhaida. Moreina, moreina kajila mathei. Ai thāda ara ba tai sāhaira. Theisharai mi shailu. Makaphā tui matuilu, chinao chi nganālaga sākahai. Chieina ithum matheila. Okathui rāsāya. Ara asā lam. Chikhur alungli zangki kaji, chikhur pheili nganingda khaleina. Ishi society bing maringmeida, mashungmeida sālu, okapui mirin miranu, kula khamahai mirin miranu. Kala church member bing, Women Society bingli katonda khaleibing, kula mahai miranu, church member na. Women Society bingli ngachonlaga, katomlaga zatda khalei saikoralila. Moli yangpangshap, pheipāng ngathuda, church hili kasā khangasaka. O Varivara, kayākha ringphākhala, kayākha ningkashikhala. Varivara nawui pāngthem khamathā, nawui themsak tekhamatei ningshila maramne Varivara. Chara katāli ngaikhamiya Varivara. Sikafu mibingli ringphā khangasak. Ishiwui former chairperson li kachungkha ningshihaira. Nathumna atam chitharan yaosang kahai athā aja hatkhuilākda lei kho. Ara ithum saikorana arongli zanglaga arongwui program chi singkakpai sāsa. Hallelujah. Akhava Varivara chili ningkashi khayā masot saikora mida leiya. Varivarana kahor khuirāmida, awui naongasā khangasak, zingkum 75 rāda khalei khanuithot ithum saikoralila latluishitda, nawui kahor samphang kharewui ringkaphā chi ithumli renew sāmiluishitlu. Nawui zangkhamiya mirin ithumli nganaozao eina phaningungngasakda, latluishitda shitkasanglila, khokkha kasālila, kachihānlila, Varivara hithāda zingkum 75wui nitrei samkaphang eina ithumli haklāk kahaiya pheikar kakhui ngasāngasakmilu. Kala Varivara nana somida, Proho ramnao, church wui kathānabing, apam ngatei ngateidawui eina hithāda nitrei khamayonli ungkazang samkaphang, yolabing, shimkhurbing, sangmilu. Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ara samkaphang tui eina presentation hi Women Chairperson, Langli Baptist Church. Ringphā matailāk kahaiya arui ngayā thanmina atam khami vang ningkashi mida lei, khami vang ningkashi mida lei. Langli Baptist Church Women Society wui, Langli Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee hili matuimi khavai, khayāshing yil, women wui kathānbing, youth wui kathānnaobing, nathum saikora, kala kathānbing, youth wui kathānnaobing, nathum saikora, kala ava ngarāwuili leishida ayarli phuishok kahaiya yolabing saikoranala, hikathā nitrei kahaka hili ava ngarāli katom milākra da, kala society li katom milākra da rāzang kahaiya nathum saikorala ningshilāk haira kho kaji hi society wui mathun sāda hāngchiphunda leiya. Kala aja hikathā kahaka nitrei khamayon samkaphang hi iwui thangkhamei, iwui theikhavā khikha maleimana. Kha society na khangazanva ikathālila leishilāk eina otsak ayayāvali katom khamiwui manga eina hikathā hi khamayon samkaphangna. Kala leishilāk kahaiya iwui yokahomana hikathā kaphā apong hili kachungkha ngachonmiya, kachungkha katommiya, ojālila ningkashi kachungkha mida lei. Kala iramwui gaharnaobing, yaronnaobing, Women Society ot sāra jilala, mayarnaowui ot kazang katongali athumna ngachang kachat maleilākla khai ngahā. Khare sāda ishiwui khayāshingniya Reverend Ninghor Machinao Pastor, local pastor, ana rāmino, ishiwui khayāshingniya chairman na mimi. Chiwui thili thāda atam mazangkhavai ina mathang mathang pātāmige, nathum thāda mathang mathang ningkaimilo. Chieina MC Sopemla, ishiwui ojāni, MC Sopemla. Reverend, ishiwui ngalunglan, khikhala, history khalami. Chiwui thili Madam Tharmi John, Women Secretary DBCA. Chiwui thili Reverend Ramkahao, former pastor. Chiwui thili ishi Women Society wui 2008 wui former chairperson na. Chiwui thili N Genevieve, former chairperson. Genevieve. Chiwui thili mathang mathang thāda kha atam sangpai. N K Leishiwon, former chairperson. N K Leishiwon, former chairperson. Mathang mathang ningkami omlo, chiwui thili N K Homi, secretary. N K Homi. Homi. N K Homi. Chiwui thili N K Ningreijon, chairperson, former chairperson. Chiwui thili N K Wormijon, former chairperson. Chiwui thili arui chang mangāli ningkhalei, arui chairperson sāda khalei N K Ningmasai. Ina ni, okay. Arui hili nganingda khalei ishāmei hi, General wui Women Secretary na kam aja Jubilee wui Secretary ana sāmida khaleina. Chieina alila society na ningkashi panglam teokha mihaoga. Ishiwui teomeikha thāda pānan sāmikahai, sāmingai chi hina ningshilāk haira laga. Malai kahai akhana, ojā kashi nganingkami philo, ali tarākha kashi nganingka ngasakngai kahaina. Malai. Zalo. Hipa hi chairman na mila ina mira. Mang ning saimda mi chungna haida thāda malai mamān kahai. Ya, khi sāda. Khareli aruiwui flag hāngkami ani Paishola Horam, ana rākhuimilo cho. Ani Paishola Horam, aruiwui flag hāngkami. Akhanala tharak mipai. Hiwui thili, Ngalunglanmi ani Khuiyaola, former chairperson na ala, Ngalunglanmi. Hello. Check. Hello, check. Iniwui laa title na, Nali Yangdok Chuira. check. Check one. Saikorali sokhami atam sāmi. Share. Kala awui ningkhami khamayonnaobingli tuingashit mayonkhami makhangachei leikashi, thot thingthing haikhami makhangachei Varena. Khayāshipālāk kahaiya lāngli khawui khayaiwo awunga ishāmei David, leishilāk kahaiya, nathum saikorali arui ngayā Senapatiwui Tangkhul khaung 60 ngarumda khalei church, Tangkhul Baptist Church Senapati da, kala chiwui member 500 chiwui ringkaphā salam chi phungmida lei. Kala church na jiakha Tangkhul Baptist Church Senapatiwui kathāna khararnaobing katongana ringphālāk eina ungzangmilu kaji hi athumwui ningkatong chi chiphunungda lei. Ina arui pāshok kahaiya tui chili, ina iwui ningli phaningkakhui, kala yangkakhui chi khikhala jiakha, Israelnaobingli Varivarana Egyptli kanmingaida kakan maningmana. Kha Varivarana rimeikapta Abrahamli ngashit kahai lei. Awui naomayara Jacob, Isaac, Jacobwui thili kharā thot kayākha vāhailala, Varivarana ana ngashit kahai chi awui miyur chili mahorhailākla Egyptli ngatangkhui. Egyptli khalei tharan Israelnaobingna kahāng nganāda, acham mathāda, chiwui vang kankakhui maningmana. Kha Varivarana awui pre-plan leilākping kahai, chiwui pangshap, Varivarawui sākashap chi Moseswui atamli rāshoka. Aja Reverend Ninghorna shokhailaga, hiyākha tekmateilaga sāi kasā hi kachangkhat ningyānglāka. Hi ichichāwui atamli Varivarana pangshap mida sākahai hi ina aja ungyang yākkahai de. Chiwui chi makhā mathāpailuimana. Chieina hi aja ngayā hi atamla kasāngkha makhuimaka, kha ringphāya. Thāda i aja chi ithumwui area wuili SCABU da khalei chiwui assembly li, chilila i main part khuiya. Chieina phaning phaninglaga, ai, shiya unglākra da angthor zatkahaina. Mei kajiva shiwui khon kazārkha, mamakānkapaikha, ningkachotkha, pastor sālala mathingaithumo. Chieina ishi driver ini ngathorthak zatthuikahaina, ishiwui shim Hungpung, khararnaobingli shurzatlaga, Sambulong jiakha, 24 villages. Chili ithum iwui khararnaobingli shurkazatbing chi akhala maleisāluimana. Akhamang chi athang ina ungkhaleolaga, ya, azak thengaina haida. Hi Langliwui khayaiwo awunga ishāmei Davidli azak ungkathei samphanga. Khangateiva i katonga sākashap hiya nathumwui Varivarali nganaikathei, nganaikathei chieina Varivarawui pangshap pokhuida hithāda rākashokna. Ithum Langli khuwui, Langli church wui shongzāva teomeikha theiya. I hili pastor ungsāhaoda ma. Kala Langli Baptist Church wui society 8 li, I mean, 1988 li, 1987, 88 li, MTC li finance sāda khaung atamli, Langliwui khararnaobingna, kala Chahongwui khararnaobingna, ili khararchan phei kaji thei chi, i aruila mamalailākmana. Ithum hi shongwui hiva okathui chotlāka. Atam akhali ithum nganuida leilakha marketing hi Imphal vak mazatmana. Ara Burma vak shokhaira. Ithum Sambuwui range eina government wui kathem thangkhameila tarākha shokhaira ara. Ina aja hili athang iwui phei eina yongshok yongtālaga bus kharomlaga zatda khalei atam chi phaningunglaga, naola phunglaga bus li Ukhrulli phungkā kaji phaningunglaga, ringphānāya, shongfa lam thālāk haira. Haksang khar haira, reisang khar haira. Ithum hili pamda leilaga, ina mamalailāk kaji, Varivarāwui mangāli, zingkum 40 vākahai khararchan akha, ishāmei Hongaida, ishiwui khuwui awungana ili phai kachi thei. Khararchan chi hithai. Awunga katonga rālaga, ithumla lairik tamkhavai school akhali ngakāsei da ungngazeki ji. First chān ngazek chi Langli khuili ngazeki ji. Ithumna phaning phaningvālaga, leishilāka ithum Varivarāwui mangāli, inina aja hithāda rāsākakhui hiya, inina maningmana. Atang Bible pam chi pāringakha, rida chara tākahai naira. I hi khi eina rākhala, lairikla miwui thāda matheimana, kashāng mila maningmana. Chamu awunga shanaona, apaishona, shimluila mangarinmana, khikha makhangavā mina. Ina phaning phaninglaga, ina zingtun ara kuimareida zatkashap, kali rākhala kaji eina Varivarāwui pangshap chi, Varivarāli makatheiya ishāvā chi mathiranglaga awunga akha sāda, Vareshiwui shimpam sālu da kaphungka Women Society na hiyākha hakkhamahā Jubilee rāmayon kashap hi hāngluingaiya, nathumna kaping kapang tarākha sinā lupā lan kapeokhuida sāda khalei hi Varivarāna ngasomiya, kala zatthuikahaiya mirin, Langliwui khuwui, Langliwui church wui khararnaobing, thuikahaibingna chara tāsangkahai chiwui manga eina aja hithāda rākashokna. Ithum Varivarāwui chotsangkahaiya awungabing, pastor bing, society chairman bing, akachungana hi matheimana. Ithumwui mirinli hikathā samphangchingranu, Langli church wui lungli hikathā tekhamatei shokchingranu, hikathā maphaningsālākla mi kachungkhana matakhak eina iya khuva kateonaolaga hiyākha tekhamatei kashap chong kaji hi kahaoda khalei hi nathumwui vang hithāda Varivarāna shokranu, Varivarāna somiranu. Ara Vare tui pāmi hi Apong Baptist Church Women Society wui chairperson Thinganing Singleina pāmira, chiwui thili matuimena awui atam khuimiranu. Chida kapangkakhui maningmana. Hāngsa chiakha nathum teomeithui. Kha Prohona leikashiwui vang, kala nawo ngarāli ngashitsang kahaiwui vang, narkahaiwui eina Egypt awunga Pharaohwui eina awui pangshap chishotlaga nathumli ngatangkhui kahaina. Chiwuika ning mazinglāk eina sāki kachina. Amen. Alelo. Phungyo pāshi rāda lei chieina, ishi Reverend Zakna ningchāngmeithui kaji tuiyār khuchi i thālala ithum atam pā hi kateokha adjust sāsa. Meeting program kahak kasāli haophok thang eina kup thang hi khipākha masāngaimana, kha sāphalungki kajina. Hiwui vang eina ithum meeting hi mapung kaphā mirin hi samphangki kajina. Varivarāli ningshiya, hikathā khamathā atam samphang ngasak kala ithumbingli khuirākhami chiwui vang. Women, ishi Langli Women Society wui Platinum Jubilee hi sāra da ithum ngarān kaphok hi zingkum atam sānghaira. Achā ngarakchak eina sāsi kajiva, ithum COVID nala mashapkhutsi kaja, Reverend Ngayaileili khayākashi midalei. Ithumwui TBCA wui Women Secretary aming eina Madam Tharmichonli khayākashi phongshokdalei kala staff rāda khaleibingli khayākashi phongshokdalei. Pastor kachungkhala rāzangdalei. Iwui ningli hiyākha marāsi chi phāra dala phaningsā kajina. Khangateiva kachungkhala rāpai jidala kha pastor bing hi tarākha marāmisi chi phāra da phaning jinja. Khangateiwui vang kapi kapamwui vang. Pi kavā hi i khuikasā chi Women Society va khikha maphaningmana. Tarākha rāsi chi phāra da athumva chi seihā sā jidala ipava, ya, pastor bingva kateomeida rāsi chi phāra chang. Arma kachili chipetra. Chiwui cruise chi phaninglaga, kachunglāk eina rāhaira i ningshi. Yang, athang manganingkāngasakmana. Ina pastor sāhaoda pastor bingli khayākashi mingaisa. Dalei, naongarā thānda ungdalei, yorla ungzangdalei, saikorali sokhami atam sāranu kaji hi hāngchiphunngai. Achā, ishi phungyona ningkāsi kajiva. Aja choir makhuithuila, ai thāda nishi zingkum akha chili chikathaolu dala ishi pastor nala hāngpai jinawa. Ishi choir mathemna, i zingkum chishat kahaira, choir kaji hi amingva thei jidala, shā jidala, kha choir member hi mangavā jidala. Achonthang ishi Tusomba shina, iwui dedication kasāli rāpammi, aja, ashiva uniform la sāluihaida chang, thāda, kathāsi do, lala mathāmeida sādalei, kala ithumbingli, Varivarali khokharumwui spirit pa hi ithumbingli katomkā jidala. Ningshi ko. Hi 11 hour li maning ko, 12 hour li ko. Ishi Shangshak pashi Konkhunnalwui vang eina, Shangshak Khullenna, ishiwui mother church akha sāda rāpamngayi jina. Kha ashi kasak kapai kachungkha aruila mapi mapamla ot sādalei, ya, kasak leihaowa kajiwui vang eina. Pa chi kānthuivai second kathum vātda leilaga, ishi ojā Zakli khararchan vāsā jina. Hoi, nathumna chithā phalungi jiakha khi sāda? Ishi tāra da decision khuimida. Yang, niyomla maphāmana, lairikla makapimana, straight, thāda verbal eina ithumwui khamor eina khararchan vākasāna, ningtonglāk eina chorāmi. Khila theikakhui leikhala mathemna. Ishina mi makavāmang tālu, ishi kapi kapamwui vang, ishiwui choir seat, bench chili ngacheehaora ji. Aya chila tuida pao phangroklaga, o makavāda shini kahaira ji. Hili khi tākhuiki jikhala. Yang, hili khi tekhamatei leilei da kayākhala rāngaikhala mathemna. Ningtonglāk eina rākhami vang. Ringphāna ko, nathumwui mirin Varivarana somida. Varivarawui luiyamwui vang pingpanglāk eina nganingkakāya otram khangathāya mipha avāva ngasāranu, tamshida khaleibing, mangāvālāk eina tamkhui shikhuida sokhami mirin avāva ngasāranu kaji hi hāngngai. Ringphāya aja ithumwui Jubilee hiva thāda message mamathāla choir mathāi kakuphaira. Akhama program kupsangda khanao thang hi ringphālāk eina ngathānngaroksa. Kapi kapamwui vang complain kasāpa chi ili hāngrālu. Yang, achākumwui last Sunday wui lupā 70,000 ungzang chi kashipa, last Sunday wui lupā 70,000 ungzang chi kashipa shākhalohaidalei. Shākhalohaidalei. Kapi kapamwui vang complain kasāpa chi mirin chi, kapi kapamwui vang complain kasāpa chi mirin chi hili kupsanghaoki jina. Ringshilala nanana. Ringphālala nanana. Kaina pāshokmihaira, ningshihaira, masotlala mathālāk einala sāmihaira, ningkashi phongshokdalei. Ithumbingli ningkashi greetings tui ishi Reverend na ring mathālāk eina ithumbingli hāngmihaira, kala ithum khamathā atam samphangngarumhaira da khui. Khalatlui, Deuteronomy chapter 7 wui verses 1 to 11 hili nana Israelnaobingli hāngda khaleina. Nana iwui shiyan chikān chi mamayonthuakha, iwui kahāng kahaiakha, nawui moreiwui vang nali bichar sāra da shokmilaga, thānshokmilaga, Canaan ngalei vāshungda promise sākahai lei. Canaan ngalei hi nathumbingli achā awo ayi Abrahamwui eina Sarahwui eina ngashitmi kahaiya ram ngalei khenungna, chieina chi vāshungda nathumbingli ina thānzatmira, kala thānzangmira kajiwui tui ngashitva leihaira. Kathā ila chirlaga okthuiya. Aja ithumbingli lamhāng hili khum thikhavai, khumda thihaikhavai, rachangda thihaikhavai, ithumbingli thānkashokla kajiwui tuipamla shāpapama. Yes, atam chitharan, zatthaiya kaji tharan, Varivarana manna kazingramwui eina chihorāda mikazā ithum shāsera. Rachanga kaji tharan, mikumona masākharar ngalungkuiwui einala, tarala, urshok ngasaklaga, rakachang chi chirkhavai tarala mimanga. Thālala complain, Mosesli, Varivarali complain sārāshungda athum shongza ngakhui. Canaan ngalei vāzangra kaji atam tharanlila, hili yur shini tak eina mihaida lei. Athumbingli kalikhana nathumbingna kaphā sāda ithumbingli hamsangda okthuikha da, athumbingna kaphā sāda ithumbingli hamsangda okthuikha da, athumbingli tuingashitla masāpaphalu. Athumbingli pheomikhavai apong maleimana. Ina athumbingli bichar sāran sāhaira kala chi ina ngashitmi kahai chiwui athishurda sālu da tuipam mihaida lei. Athumliya khiwui vang eina ain atungwui chi mihao kala khiwui vang eina Israelnaobingli Varivarana lumashan mihao, ngatangkhui mihao kaji tharan, Varena awui, verse 9 li kazang chitharan, chiwui vang eina theilu kaja Proho nathumwui Vare chi Varena ali leikashibing kala awui ningkhami khamayonnaobingli tuingashit mayonkhami, makhangachei leikashi thot thingthing haikhami, makhangachei Varena jida. Athang mangāli hāngtākahai iwui kahāng chi nganāakha, iwui ain chi mayonakha, thot thot thingthing vāhailala, iwui leikashi mangacheilākmara kajiwui tuingashit mihaida lei. Ithumbingna arui hili His divine loyalty kaji tharan, God's divine, chakkahaiya, awui perfection kaji chi, chili ngarumda lei. Attributes kaji tharan character, qualities, awui asak avat, kala awui asak avat, kala awui sākashap chili ngarumda, omnipresence, sākashap chili ngarumda, omnipresence, omnipotence, omniscience. Omnipotence, sāshap pangshap, sāshap pangshapa. Omniscience, katpa. Omniscience, katonga theiser kaji, omnipresence, sākashap chilila hāngda lei. Awui his loyalty kaji tharan, awui his loyalty kaji tharan, awui characterized kala unwavering, chotkahai vānkahai, chotkahai vānkahai, suitākahai ngazankahai makhalei, steadfast, makailākla kharingawui mirin chili ithumbingna yangkhui khavai ithumbingli zangda lei. Varewui chili zangda lei, kali zangda lei. Varewui chili zangda lei. Kala awui dutiful kasā, awui faithful, dutiful kasā, awui faithfulness chi katonga chi chili, ness chi katonga chi chili zangda lei. Taraira. Zangda lei. Taraira. Israelnaobingli, Israelnaobingli, ana tuingashit mikahai, ana tuingashit mikahai makailākmana. Makailākmana. Egyptwui eina, Egyptwui eina Canaan ngaleili vāthanzang, Canaan ngaleili vāthanzangra kaji chili, mi zangra kaji chili, mi avavali bichar kasā ngavai, avavali bichar kasā ngavai. Vareli khangasunga, Mosesli ngasungda khalei chi Vareli khangasunganei da chili bichar kasāla ngavai. Khangasunganei da chili bichar kasāla ngavai. Lamhāngli zatda lei, lamhāngli zatda leilaga Mosesli bichar kasā Joshuana Calebna thānlaga Egypt ngaleili leikasā āwo āyibing khararnaobing thihailala, chili shong leikasā āwo āyibing khararnaobing thihailala, chili shongza ngakuida zatda khalei chiwui alungli haokaphokli kazanga Joshua Calebli ngayurlaga somilaga Canaan ngalei pheikar vākar kasang samphanga. Hili Israelnaobingli hāngda khalei pava, "The Lord alone is God. He is able to control history, to raise up nation and to bring them down," jida leide. Varewui sāshap pangshap, Varivarāwui sāshap pangshap chi hili kathāda chitheikhala jiakha, thotchan, thotchan hi Vare amangna control sākashap, singkashap tuipam mihaida lei. Kala Israelnaobingli ana hāngda khalei pava, nathumbingli ina khangkā, awui sāshap pangshap chili zanglaga, ithumbingna kala Israelnaobingna Varewui kahāng chi, ain chi mayonakha, thot thingthing vāhailala awui tuiva mangacheilākmara. Iwui tui hi khuisang, aja ithumbingna phaningvālaga, aja women, Langliwui Women Jubilee mayonda khalei hi, hi 1948 li haophoklaga, chili aruiva ayi jise, ayi Shoksakla, K Shoksakla. Iram Langli hili unglaga, se ishi ngarā, Shira Rakhung pashiva shanaobing meeting kāda lei, Women Society da ngavālaga, laga athumbingna meeting li hithāda laala tamme, ana laa chi tamkhuilaga khaung chi, KKL number haophoklaga, ithumwui thotchan hi ngarakchak einala mahaimisāmada, cho, Jubilee mayonura, Golden Jubilee mayonura kaji eina history manā chieina ngarakchak kahaila maleisā kajidala. Kha 1961, 1960 shung kathāda shongza ngakhui kajiwui history la thotchanla mathālāk eina maleimana. Kha 1951, 48 li haophok hailaga 51 li athum meeting akashida kakāwui program pa chi, chi akashida samphang kajina. Chieina chili ngasunlaga, ithum 1951 li meeting kāphokka kajiwui eina chili ngasunkhuilaga, ithum women wui shongza hi zattāshung kajina. Athum haokaphokli maronda mataisang saklaga, aja hi ina mungwuikha, 43 maningakha 44 women member sāda leidalei. Mirinwui struggle sāda khalei, shongza ngakhuida khalei, katonga hi phaninglaga, ithumbingli thāda member hiyākhala maningmana, kha thālala ithumwui mirin shongza khangakhui chotlāk eina rai. 62, 69 wui alungliva chairperson bing hi maron maronda zingkum zingkumlila khangachei leilei jina. Atam chitharan preinaobing mapung kaphāla maleisāthukida shanao, I mean, ngalānaobinglila women chairperson na sāngasaklaga, or treasurer ai. Varewui leikashi kaji hi ithumbingli ningtonglāk eina tāshung khami chiwui vang, aja ithum hikathā nitrei ringphālāk kahai hi samphangda khaleina. Sāmiman, sāmiman katheiya preinao, sāmiman katheiya women society ngavāngasakngai jina. Naobingli Egypt wui eina, Pharaoh wui pāng eina thānshokmihailaga, lamhāngli thānzatda shongza ngakhui khami, manna mikazā, tara mikhamang, shanvai chonvai zingkum hangmati makakla mapārla Ana thānmi kahai chi phalungthuraga, nali ili raopamwui eina thānkashoka Vare chili khorumthura khala? Aja kapangkhuilu. Kha iva, iwui shimkhurva Vare chili khorumthura. Kapangkhui kahaiwui mirin. Azingtākha, verse 15, 16 saying, langli gaharnaobing katonga thāda langlinaobing zangsa, alung chili zangsa. Nali kasak kapai kayākhawui alungli Varivarana aja rāshungda thānrāmida, awui mingli hikathā khamathā nitrei khamayon samkaphang hitharan, nawui ningli nawui decision khi leikhala? Nawui zing ronhaiakha ronhaira laga eina tangda, na Vare hi ramna laoshingli phasang kahaina. Ninghor i hi, mikumona ninghorna da kapangsi kaja, iwui aming hi khipākhana mahongngaisāmara. Ina aja Varivarali sātheilala, masātheilala, matuitheilala, mamatuitheilala, Varivara nana ili hi sālu kaji i sāra da iwui commitment ila lei. Khiwui vang eina? Iwui mirin hi ringmuihaoda. Iwui phasā hi, ina hi i khalattawuina da phaningthuihaoda. Thuipop sākachang haokida, ila shapa kajiwui ning chi ilila rāzanghaoda. Mi kateiwui, mirin okkapaibingwui chili ngashanvāakha, zingkum shirankhala maning chithai. Kha ina phaningvālaga, ya, ili khiwui vang eina Varivarana kanmikhala chang, kaji hi i question sāshon. Ina ari arai shikachin hi, chungmeithuida shikachin hi number 4 na. Number 4 hi ina zingkum chishat shichinda. Number 4 shichinhaokida, iwui ari chi, iwui asāli ari chi mazangthuakha, iwui aliklakbing, yang joint joint bing hi, i ngayā hi, ngashun hi i mapi mapam kapai leida. Iwui kachot chi, iwui khangashei hi vānkhavai, i aribing chi, ina chikao trailaga phāzatda. Ramnao, Phungyar area li leida khaleibingna khipākhana ya ninghorli lumashanna machilākmana. Ninghorli lumashanna machilākmana. Kha ninghor rārāda lei jiakha nana kalikada ili kanmiakha, iwui kazāt hi, iwui khangashei hi vānmiakha, raimiakha, i masātheilala, iwui mirin hi nawui vang sāvaika, i chikatka da. Ili khina matuimikhala matheimana, kha i chi mathingrik eina i Varivarali i matuida. Ninglaga, iwui ngasotnao chiyākha pithākahai phaningvālaga, ina hāngching kaji, khiwui vang eina ili Varivarana leishimihao, khiwui vang eina ili Varivarana kanmihao kaji i bichar sāshon kajina. Vare hi yangkhaida leikashiya bichar kasā mi maningmana, Varivara maningmana. Kha i kathāli kapangkhui khami chiwui vang, i kathāli ngakarthui khangasakwui vang, ili ringkhangasak chiwui vang, i Varivarali ningkashipa chi ina bichar sā kajina. Khiwui vang eina ili ringngasakhaokhala kaji ina bichar sāshon kajina. Aja atam hili ina iwui ministry hi, ithumwui pastor bingwui ngachailila hi kahāng eina kaikhanava nganāshira kha, kachikathānava pastor hi seihā vāsā khangarum chitharan, seihā sālaga apam chili mavāngaimana. Chi khuka kateona kahakna, or apam chi i mavāngaimana kajiwui vang eina kakhalanla ngavā kajina. Kha iwuili chi malei. Iwui ningli, church akhana ninghorda phaningunglaga seihā sāsangmi kahai chi, Varena ili calling lei kajipa chi, i chili commitment chi, chili mi kajina. Ina apam chi ina makapangluimara. Iwui commitment. Nana vālu, nana sālu kaji chi, i reilala teolala sāra da i tuingashitmi kahaina. Aruila mikumona iwui khangazan khavāt tarākha leira. Iwui failures kachungkha leira, kha iwui ningli commitment chithāda mi. Varena ili kankhami chiwui vang, i Varewui eina mayamluilākmara kaji iwui ningli mikumo sāda, sāshap khavai seihā kasā eina ngasoda iwui mirin chithāda mi kajina. Chi ili kankhami vangna. Ithumbingna Bible li kazang chitharan, Naomi eina Ruthwui mirin nganākhangai maningmada. Judahli khalei Bethlehemwui eina ram chili chamrei rāda, chamrei rāda, zākhavai mangkhavai phākazat chili Naomi eina agahara Moab ngaleili vālaga, Moab ngaleili gaharala thihao, naomayara khanila thihao. Arihavali thānkhui phunglaga maishilāk eina Bethlehemli hankhaungwui khararchan ithum shāda. Kha chiyākhawui cross kharit phunglala Naomina Varivarali mamalaimada. Awui Vare chili latluida ngakhorumlaga, awui arihava Ruth chili ngarumda ringrumlaga, Varena thuikahaiya mirin chili cross samphang ngasaklala china awui shitkasang masankhui khavai apong sāngasaklaga, Varewui makhangachei leikashi ningkatong chi ana latluida ningtonglāk kahaiya Varewui leikashi samphangluishitta. Ithumwui mirinli ringphākha ringphāya da ringphā henlaga Vareli malaihaoko. Chotna ringshinaikha, ya, ya, chotnai ringshinai da Varewui lukhamashan leikashi malailaga complain sākahai langvāko. Chi mikumo ithumbingwui weakness, ithumwui failures na. Leikashibing, His divine loyalty, Varewui ningkatong, Varewui lukhamashan, Varewui leikashi kachi hi ithumwui eina khuithuimi kahai maningmako. Nawui pheikar kachi, mikhayap kachi, khaksui kachi, Varena ithumbingli thānrāmiko. Athang hili flag khangkāmi ani Paishola hi agaharwui aming hi Yarchung Horam. Hili pastor sākasāna, 1972 to 1982. Atam hili pastor sākasāna. Aja ithumwui ngachaili Varewui eina maron maronda sokhami ngakaolaga, Varewui khamong sokhami chiwui alungli ithum aja Labour Corps mazangmana, ngalungkuiwui thingwui mazangmana. Ithum Women Society wui Platinum Jubilee na. 75, 78 years thānrāmi kahai chiwui vang, aja nali mirin hikathā khi haimisi khala? Ithum aja church wui eina, society wui eina, mission li sharuk kakhui, kateiwui eina yangakha teolāk eina, chotlāk eina Varena ithumbingli khokkha yangkakasā, leikashi khamashit khamanaowui azak ithumbingli chitheimida lei. Nava iva khokkha yangkakasā leikashiwui otsakrum chili nava mazangasila, iva mazangasila, mazangranhaira do. Naongarā, manglārin shongza iriha, iwui khon nganālu, hithāda okthuilu, ngarakchak eina shungkhui ngasakra kajiwui tuingashitva makhuipaimala? Nana phukharā chiwui vang nashāniwui mirin ngacheikakhui na makahaomala? Chili katonga ngarumlaga, ithumbingna Vare horzak kahaiva kathāda sāmi kachangra, sāshap kachangra chiya, ithum Vareli khangasunga. Ithumwui matuimeli kachungkha ningshihaira, ithumli challenging sālāk kahaiya message khuirāmi kahai chiwui vang da leiya. Ara kupkasang laali 398, kala kupkasang seihā, kupkasang laali 398, kala kupkasang seihā hi Reverend Joshua Zimik, Pastor, Pumrei Baptist Church, ana sāmira. Makupsang chaorangkha akhamawui, ana sāmira. Makupsang chaorangkha akhamawui. Akhama hi ngathor pung 7:30li haophokra. Prohonava kaphā Varelāka. Kateowa kha ram hili nana leishihaoda, kahaka kahor khuirāmiya. Kala kahaka kahor khuirāmiya. Kala sok yaokahoma eina haophoklaga yaonao saikora, kala matailāk eina chila aja avabing hili, he lāk eina chila aja avabing hili, he Proho, Proho, nana somida phasā kaphā eina,